Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwlu chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu gwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a pobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr, rhai yn swnllyd, swnllyd iawn. Ac eraill yn ddistaw drwy'r prynhawn. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a Distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae 'na ddewin dwl a dewin doeth. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae'n rhaid i ni weiddi. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a Distaw iawn. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na prynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Oh, oh, oh. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym, Cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio, dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Taro'n swnllyd, Taro'n dawel. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi, tra dwi'n chwarae fy ngitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan, a chwarae trwmped arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Ffion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae am hwri, cawn neidio a bloeddio dros y lle. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio tyrd i'r cae i redeg a chwarae pêl. O beth sydd yn dy becyn bwyd a fal a brechdan mel. Ffarwelio nawn ar ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch Mr Jones am fy nysgu i, wela i chi bore Llun. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Yn yr ysgol, ysgol, rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwlu chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu gwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio yn y prynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Oh, oh, oh. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Helo! Shwmae! A chroeso i Helo Shwmae, rhaglen newydd sbon gyda Huw a fi bob pnawn Gwener am 2 o'r gloch. Wow, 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 wan Elin. 2 o'r gloch. Pwy sy'n mynd i fod yn gwylio? Bawb yn ysgol? Yn union, Huw. Hwn yw'r unig raglen all pawb wylio yn yr ysgol. Da! Ei, ei, oedd yn hen ysgol i fan'na fyd. Oedd ysgol Dolbadarn yna, oedd? Ac oedd ysgol Caer Elen yna, ac ysgol Llangynnwr. Ei, mae yna lwyth yn mynd i fod yn gwylio ni pnawn 'ma, oes? Llwyth, a dwi'n methu aros. Beth yw eisiau fan? Os a ddim mathemateg, dim chwaraeon, dim amser stori am yr hanner awr nesaf, nag oes? Yn lle hynna, mae pawb dros Cymru gyfan yn dod at ei gilydd i wylio Helo Shwmae, yndi? Odyn, ti wedi dechrau deall e, da iawn Huw. Ond, dyw pawb ddim yn gwylio ni yn yr ysgol, cofia. A, dyw pawb ddim yn gwylio ni yn y pnawn, chwaith. Ie, achos, wel, mae rei'n gwylio o adra, does? Felly, helo i bawb sy'n gwylio adra, helo i chi i gyd. Ond, be yn union ti'n feddwl, de, bod pawb ddim yn gwylio yn y pnawn? Dwi'n mynd allt. Wel, drycha ar y criw nesaf ma iawn, criw Ysgol yr Hendre, ym mhen draw'r byd, ym Mhatagonia, ac mae'n 11 o gloch y bore yn fan'na. Helo Q. Helo Q. Helo Q. Helo Q. Helo Q. O, pawb eisiau dweud helo wrthon ni. Gwych. Ar hyn o bryd, mae'r ysgolion wedi cau draw ym Mhatagonia. Felly, mae'r criw yma i gyd yn gwylio ni o adre. Felly, helo i chi gyd. Waw, yr holl ffordd yn Patagonia, Elin. Fedra i'm coelio'r peth. Wel, helo i chi gyd yn Patagonia. Helo. Waw. Da ni'n enwog ar draws y byd i gyd, sti. Ond dwi wedi cael rhai lan. Helo, Giw. Helo i chi. Gili pawb yn chwifio ddel yn ni. Chwarae teg, de. Ie. Ei, a chofiwch chi, de, rhoi gwybod i ni, lle da chi yn gwylio heddiw? Drwy adael sylw wrth y fideo yma, neu gwch chi e-bostio ni os da chi isio i cyw@s4c.cymru. Ie, ond Huw, fydde i ddim yn bnawn Gwener heb ganu. A dros yr wythnos y diwethaf yma, ni wedi bod yn gofyn i chi gyd i anfon clipiau ato ni o chi'n arwyddo'r gân Helo Shwmae. Nawr, diolch i bawb sydd wedi cysylltu hyd yn hyn, a gewn ni gweld rhai ohonoch chi nawr yn y fideo yma. Ar ôl 3, bant â ni, 1, 2, 3! Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod ar llath. Yn y pnawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud shwmae wrth nain neu tad ci. Yn yr ysgol cawn dweud haia wrth ein ffrindiau lu. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Hey! Hey! Wel, diolch arbennig de i Ysgol Gymraeg Aberystwyth, Ysgol O.M. Edwards ac i Ela Medi am anfon clipiau ohonyn nhw yn arwyddo draw ato ni. Ie, ac os ydych chi eisiau gweld fideo o Huw yn dangos i chi shwt mae arwydda cytgan y gân Helo Shwmae, wel, ewch draw i'n gwefan ni, s4c.cymru /Cyw, a clicio ar Helo Shwmae, ac mae yna fideo yn fyna, does e, Huw? O, mae werth i weld, Elin, werth i weld. Na, wedi glei. Wedyn, ar ôl i chi ymarfer chydig, de, anfonwch glip draw ato ni, iawn? Unai ar ben eich hun, fel nath Ela Medi yn y fideo yn fanna, neu fel dosbarth, ac ella fyddwch chi ar Helo Shwmae. Ie, a gyda llaw, ni eisiau dweud helo i bawb wnaethon ni gwrdd ar ddechrau'r wythnos yma dros y cyfrifiadur, yn dyn ni? Helo! O, yndan wir. Reit, Elin, dwi'n mynd i enwi'r ysgolion yna i gyd wan, iawn? Wyt ti? Reit. O, reit de, iawn. Ydw, Ysgol Bro Ingli, Ysgol yr Hendra, Ysgol y Ffin, Ysgol Panteg, Ysgol Llanon, Ysgol Bancffos Felen, Ysgol Gymraeg Aberystwyth, Ysgol Bro Cernyw, Ysgol Terig, Ysgol Gymraeg Cwmbrân, Ysgol Calon y Cymoedd ac Ysgol Llanbryn Mair. A dyna ni, fedrai'm siarad dim mwy. Waw, well i ti anadlu, Huw, da iawn. Ond, dim amser da ti ymlacio chwaith, achos mae negeseuon wedi'n cyrraedd ni. A os gyda ti neges am yna? Oes, mae gen i. Helo, shwmae i holl blant Ysgol Cynwyd Sant sydd yn gwylio o'r dosbarth pnawn yma. Gobeithio bod chi yn mwynhau ac yn dweud helo shwmae at bawb yn y cwm. O, helo i chi gyd. A mae gyda fi neges arbennig iawn yn fan hyn hefyd i bawb yn ysgol Betws Gwerfyl Goch. Nawr heddi, hey. Maen nhw yn cael parti mawr yn yr ysgol yn arbennig i bawb i yn dathlu i penblwydd yn ystod y cyfnod clo a methu cael parti gyda'i ffrindiau nhw. A, Delyn. O, syniad gwych. A dwi wedi cael syniad nawr, Huw. Beth am i ti i ganu cân penblwydd hapus i bawb nawr nath methu gael parti gyda'i ffrindiau nhw yn ystod y cyfnod clo? Os dati'r gitar? Os gyn i'r gitar. Ach, di gwestiwn gwirion. Di'r gitar Oes e? byth yn bell, Elin. Di'r gitar byth gwych. yn bell, Elin. Na fo. Da. Reit te, pawb ar eich trad i ganu dyn ni, efe? Reit, ta, ar ôl 3, pawb i ganu. 1, 2, 3. Dwylo dros y llygaid. 1, 2, 3, surprise! Mae'n amser parti! Penblwydd hapus, penblwydd hapus. Hip, hip, hwre, dewch draw am de. Penblwydd hapus, penblwydd hapus. Mae'n amser dathlu, hwre, hwre. Ben-blwydd hapus, ben-blwydd hapus, hip hip hwre, dewch draw am de. Ben-blwydd hapus, ben-blwydd hapus, mae'n amser dathlu hwre. Ben-blwydd hapus! Ie, pen-blwydd hapus mawr i chi gyd. A chofiwch, dyn ni lluniau o'r partïon a wedyn gallwn ni ddangos nhw ar Helo Shwmae yn fan hyn. Ac os ydych chi neu'ch dosbarth eisiau anfon neges ato ni, wel, allwch chi adael neges o dan y fideo yn fan hyn, neu allwch chi e-bostio ni i cyw@s4c.cymru. Reit, gêm sy'n nesa ar Helo Shwmae. Di pawb yn barod am gêm? O'n i'n glei. Wir neu gwirion? Reit e, gwir neu gwirion? O, sut mae hwn yn gweithio, Huw? Reit, wel, fyddwn ni'n clywed ffaith, a wedyn yn syml iawn, mae rhaid ni ddyfalu os di'r ffaith yna yn wir neu yn wirion. Iawn, reit. Os da ti enghraifft i fi, gael ymarfer. Oes, reit. Felly, er enghraifft, de, mae'r lleuad wedi cael ei wneud allan o gaws, gwir neu wirion. Wel, Huw, fel ti'n gwybod, fi'n dwlu ar gaws. A fi'n credu bydden ni'n gwybod os bydde'r lleuad wedi cael ei wneud mas o gaws. Felly, dyw e ddim, a dwi'n mynd i weud bod y ffaith yna felly yn wirion. Ydy, gwirion! O, gwych! Reit, dwi wedi deall i, dwi'n meddwl. Da iawn, da iawn. Rwan, os da chi gyd am chwarae efo ni, de, cofiwch weiddi gwir neu gwirion. Iawn? Neu, os oes gennych chi gardiau fel yr un yma, chwifiwch nhw yn yr awyr efo'r ateb ydych chi'n meddwl. Felly, a'r ffeithiau wsos yma yn dod gan griw ysgol Maes Incla. Dyma ni Maia yn fan hyn efo ffaith rhif 1. Wir neu gwirion? Yn y Ffrainc mae bod y gyfraith i hopian. Ww, yn Ffrainc, mae'n erbyn y gyfraith i hopian. Ww, sa'n siŵr am hwn. Je ne sais pas. Ww. Be wedes di fyna nawr? Dwi ddim yn gwybod. Be, ti di anghofio beth ti di gweud yn barod? Dere ymlaen yw. Na, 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 deud dwi ddim yn gwybod yn Ffrangeg nes i de. Elin, je ne sais pas. Je ne sais pas, Elin. No, no, je ne sais pas. Ti ddim yn gwybod yr ateb i'r cwestiwn. Wel, dyna ni cael gweld e. Yn Ffrainc, mae'n erbyn y gyfraith i hopian. Beth ych chi gyd yn meddwl? Gwir neu gwirion? Dwi'n meddwl na i weud gwir, achos, wel, fi wedi bod i Ffrainc iawn, a weles i neb yn hopian. Lle mae bron o fod yn wir. Wow, wow. Dwi'n mynd i ddeud gwirion, achos, wel, be sa'ch chdi'n neud, de? Os sa'ch chdi'n brifo dy goes neu beth? Mae rhaid chdi hopian, does? Be da chi gyd yn feddwl? Ie, dewch i ni weld. Wir neu gwirion? Gwirion. O'n i'n anghywir. O'n i'n gywir. Dim ots. Da iawn, Huw. Diolch yn fawr. A da iawn chi, os nath chi ddyfalu'n gywir fyd. Reit, da ni'n mynd draw at Cadi wan i gael ffaith rhif 2. Wir neu gwirion? Mae dros 7,000 o ieithoedd yn y byd. Waw. Mae yna dros 7,000 o ieithoedd yn y byd. Ti'n gwybod be? Sgyn i'm syniad. Dwi'n meddwl fe rai fi ddyfalu hon. Wel, be da chi i gyd yn feddwl? Be da chi'n meddwl? Gwir neu gwirion? Ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl, Delyn, bod na cweit gymaint o hynna. Na, felly, dwi'n mynd i ddeud gwirion tro fa eto. Gwirion. O, iawn. Wel, fe rhaid i fi ddyfalu hon hefyd, a chi gyd siŵr o fod, achos, wel, sa'n gwybod yr ateb. Iawn, dwi'n meddwl na i ddweud fod hwn yn wir te, achos wedyn, wel, fydd un o'n ni'n iawn wedyn. Dyna ni weld pwy un o'n ni sy'n iawn. Wir Wir. Wow! Da iawn, da iawn. Da iawn. Ei, mae hynna lot o ieithoedd, yndi? Ydy, dros 7,000 Huw. Waw, mae hwnna yn lot fawr iawn. Nawr, pwy arall gath hwnna'n iawn, fel fi? Criw ysgol Llanllwni, gaethoch chi hwnna'n iawn? O, gobeithio, do fe. Do. Ond, reit, mae'r ffaith ola yn dod gan Alaw heddi, felly bant o ti, Alaw. Wir neu gwirion? Wir. O, dewch i ni weld ody'r ffaith gyda Alaw heddi. Dewch i ni weld. Wir neu gwirion? Mae'r golff wedi cael ei chwarae ar y lleuad. Golff ar y lleuad? Beth? Wel, lwcus bod o ddim wedi gwneud allan o gaws fe gyda. Ie. Reit, aros fan. Golff ar y lleuad, dwi'm yn siŵr sti, ond... Mae yna ddigon o dyllau na, does? Oes, ti'n iawn. So falle bod e'n wir, ond, wel, dwi'n mynd i ddweud gwirion, achos mae'n swnio'n wirion. Ti'n gwybod be? Dwi'n mynd i ddweud gwirion hefyd. Reit, o be da chi i gyd yn feddwl? Dewch i ni weld, ydyn ni'n iawn? Wir neu gwirion? Wir. Gwir! Be? Golff ar y lleuad? O, be nesa? Be nesa? Wel, peiriant pop plwmp sy'n nesa, gan bod chi'n gofyn. Ond cyn hynna, cofiwch, os oes gennoch chi ffeithiau ffantastig gwir neu gwirion, de, a fysa chi'n hoffi chwarae'r gêm efo ni fel nath criw Ysgol Maes Sincla fan'na, wel, cysylltwch efo ni. Ie, e-bostiwch q@s4c.cymru. Ei, joies i hwnna. A ti'n gwybod beth? Dysges i rhywbeth fyd. A fi fyd, a fi. A ti'n gwybod beth, mae'n amser am fwy o joio wan, Elin. Yndi, amser i Plwmp chwarae cân o'i beiriant pop. Dewch i ni weld, felly, pa gân mae Ysgol Dafydd Llwyd eisiau ei chlywed heddiw. Peiriant pop plwmp. Ein hoff gân ni yw ein byd mawr ni, achos mae'n cân hapus ac mae'n iawn bod yn wahanol. Peiriant pop plwmp. O, dewis da iawn yn fyna. Felly, yn arbennig i griw Ysgol Dafydd Llwyd yn y Drenewydd. A mae'r gân yma hefyd yn cynnwys rhai o blant Ysgol Dafydd Llwyd hefyd. Dyma ein byd mawr ni. A os ydych chi eisiau canu Dani, wel, bydd y geiriau ar y sgrin. Mae pob un yn wahanol yn ein byd mawr ni, ac mae croeso i bob lliw a llun ar ein planed ni. Mae pawb yn rhan o'r byd mawr hwn, rhaid dangos parch a chariad. Dim ots beth yw lliw dy groen, a pha iaith rwyt ti'n ei A canu gwych o fanna gan Ysgol Dafydd Llwyd. A diolch eto i'r criw na de, am eu negas nhw i atgoffa ni fod y byd yn llawn pobl wahanol dydy, a mae'n bwysig iawn iawn fod ni'n garedig i bawb. A dych chi'n gwybod be? Da ni wrth yn bodda yn eich clywed chi'n canu caneuon Cyw, yn dydan Elin? O, odyn. A chofiwch adael ni wybod beth yw hoff gan Cyw chi drwy e-bostio ni i cyw@s4c.cymru. A wedyn, falle, bydd Plwmp yn dewis eich can chi ar gyfer ei beiriant pop e wythnos nesaf. Ie, a be am anfon fideo hefyd fel nath Ysgol Dafydd Llwyd o fanna? Wel ie, a sôn am anfon fideos, mae yna lwyth ohonoch chi wedi bod yn troi tro ar ein her ni ar y wefan wythnos yma. Oes, bob wsos ar wefan Cyw, da ni yn mynd i fod yn gosod her i chi. Ie, ac oedd her wythnos yma yn dipyn o lond ceg. Oedd, cwlwm tafod oedd yr her. Reit, aroswch funud i fi gael meddwl am hyn, iawn, a chanolbwyntio. Reit. Ydy dy dedi di yn dy di di? Hey! Da iawn, Huw. Reit, chdi wan? Fi nawr, reit, de, coni off. Ydy dy dedi di yn dy di di? Ha! Yay! O, hyd yn oed gwell, Elin. Wel, dewch i weld e, twyl gafodd rei ohonoch chi. Her y wythnos. Dwi di Tegwen a dwi am dweud ydy dy dedi di yn dy di di? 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 Ydy dy dedi di yn dy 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 di di? Ydy dy dedi di yn dy di di? Ydy dy dedi di yn dy di di? Ydy dy dedi di yn y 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 di di? Ydy dy dedi di yn dy di di? Ydy dy dedi di yn dy di di? Ydy dy dedi di yn dy di di? Dedi di yn dy di di? Ydy dy dedi di yn dy di di? Ydy dy dedi di yn dy di di? Ydy dy dedi di yn y di di? Ydy dy dedi di yn dy di di? Ydy dy dedi di yn dy di di? Ydy dy dedi di yn dy di? O, da iawn i chi gyd yn fyna. A da iawn Mr Williams am roi tro hefyd, yn fe? Ie, ond dwi yn meddwl de, mae Ysgol Mynydd Bychan sy'n yn mynd â hi wsos yma. Nath na lwyth ohonoch chi gael tro, a doedd gynnon ni'm amser i ddangos nhw i gyd. Mi fydd na becyn o bosteri fel un, a sticeri Helo Shwmae ar y ffordd i ddosbarth Mr Williams. Ie, ac os fysa chi neu'ch rhywun o'ch dosbarth chi yn hoffi cael tro ar her Helo Shwmae, wel, ewch draw i'r wefan i weld beth yw'r heriau dros yr wythnosau nesaf yma. A os ydych chi eisiau gosod her i ysgol arall, wel, cysylltwch gyda ni'n doi. Ond nawr, Ie, mae wir. gyda ni negeseuon i chi. Os da ti Ie, neges yna, oes. Huw? Oes, mae dosbarthiadau Soar a Dewi o Ysgol Henry Richard yn gwylio. Helo! Helo i chi gyd. A mae Albi a Ned yn gwylio adre yng Nghaerdydd hefyd. Helo, bechgyn. Ia, wir. Helo mawr oddi wrth blant Cylch Meithrin Llangynnwr. Gwych. A mae Dylan eisiau dweud helo i bawb yn Ysgol Cefn Coch Penrhyn Deudraeth. Felly, helo, griw. Ac un arall, negas gan Ysgol Banc Ffos y Felen. Maen nhw'n gwylio. Helo mawr i bawb yn y cyfnod sylfaen y fanna. Helo i chi gyd. O, oh, helo, griw. A chofiwch, os da chi eisiau ni ddarllen eich negas chi, de, neu os da chi eisiau gofyn cwestiwn i Elin a fi, rhowch sylw wrth y fideo yma, a nawn ni'n gorau glas i'w darllen nhw ac atab eich cwestiynau chi fyd. A fedrwch chi e-bostio ni i cyw@s4c.cymru. Ie, yeah, a mae dy fi gwestiwn i ti nawr, Huw. O, oes o wir? Oes, oes, oes. Oes. Nawr, wyt ti'n gwybod pwy yw Owen, Willow a Soraya? Yndw, siŵr. Ei, maen nhw yn mynd i ysgol Min y Ddôl yn Wrecsam, a'i dosbarth nhw ydy Sêr yr Wythnos! Seren yr Wythnos! A dyma nhw yn fan hyn, Owen, Willow a Soraya, a mae'r dosbarth i gyd tu ôl i chi fyd. A Miss Evans, a chi ydy Seren yr Wythnos. Helo, siwmai, wsos yma! Ia, helo, dosbarth! Helo! O, criw swnllyd iawn, da iawn. Yndyn. A chi wedi bod yn gwisgo yn od ar gyfer wythnos gwrthfwlio yn do. Nawr te, Soraya, be nes di wisgo? Bikini dros jeans a jumper. Nes di wisgo, aros fyny dwan, nes di wisgo dillad nofio ar ben dy ddillad. Ei, ma hwnna'n syniad da, Soraya. Chwarae teg i chdi. A di? Be amdano chdi, be amdano chdi, Willow, be nes di? Rydw i wedi gwisgo sgert od. Sgert od! O, da iawn. A beth am dy wallt di? Nes di roi nhw mewn pigtails, un lan ac un lawr? Do! Nice. O, fi'n gallu neud na gyda fy ngwallt i hefyd. Ma' hwnna'n A syniad fi da. hefyd. Falle na i neud na tro nesa. A ti yw! Gwallt ti digon hir nawr i weud y gwir. Ydy. A sôn am wallt, Owen, be nes di wneud i dy wallt? Nes di newio dy wallt? Nes ti? Do! Un hanner yn porffor, un hanner yn du. Porffor a du! Waw! Ei, mae hynna'n swnio fel dipyn o hwyl, chwarae teg. Ydi. A ti'n gwybod be, mae'n edrych fel hwyl fyd, achos mae gynnon ni lyniau, de, dwi'n edrych ar y lluniau wan. Mae rhain i chi mewn wellies gwahanol, rei mewn dillad nofio fel chdi, Soraya. A dwi'n gweld het Siôn Corn yna fyd. Miss Evans, nathoch chi wisgo fyny o gwbl? Do, gwisgais i sanau od ac esgidiau od. O, da iawn, Miss Evans. Nes i wisgo sanau od hefyd ar gyfer yr wythnos. A hefyd, Soraya, wnaethoch chi addo i wneud rhywbeth yn do trwy arwyddo crys T. Beth oedd hwnna? I fod yn ffrind da. O, a Aw. fwy bod yn ffrind da. Wel, mae bod yn ffrind da yn beth pwysig iawn, iawn, iawn. A chi'n gwybod be, am Yndi. hynna i gyd, i chi yn haeddu bod yn seren yr wythnos. Yr un Yeah! cynta ar Helo Shwmae! Ydych, da chi'n bendant yn haeddu. Ylwch, O, ydych. diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod i siarad efo ni, de. Mae yna bostar fel hyn ar y ffordd i chi yn y post, a sticeri fyd yr holl ffordd i Ysgol Min y Ddôl. Ie, diolch yn fawr iawn am ymuno 'da ni. Diolch, ta-ta! Diolch yn fawr iawn, bawb. Ta-ta! Ta-ta! Seren yr Wythnos! O, gwych yn dyfe. A chofiwch, os ydych chi yn nabod Da. rhywun sydd eisiau bod yn seren neu yn sêr yr wythnos, wel, y cyfan sydd angen i chi wneud yw gysylltu 'da ni. Ie, fedrwch chi enwebu ffrind, athro neu athrawes, rhywun sy'n gweithio yn yr ysgol, neu hyd yn oed eich dosbarth neu eich ysgol cyfan. Mae fyny i chi. Ie, wel, falle bod chi'n nabod rhywun sydd wedi gwneud rhywbeth arbennig yn ddiweddar fel helpu casglu sbwriel, neu falle wedi bod yn help mawr i rywun mewn rhyw ffordd neu gilydd, neu falle bod gyda chi ffrind sydd wedi bod yn ffrind da iawn i chi yn ddiweddar, a bod nhw'n haeddu bod yn seren yr wythnos. Wel, rhowch wybod i ni. Ie, e-bostiwch cyw at S4C Cymru, a mae nhw fydd seren yr wythnos. Helo, siwmai, chdi deitl. Ie, gwych. Nawr te, mae'n amser i ni i weld rhai o'ch lluniau chi gyd nawr. Yndi, bob wsos, fyddwn ni'n cael y cyfle i weld be da chi wedi bod yn neud, a hefyd rhannu be da chi wedi bod yn neud efo pawb arall. Ie, ac wythnos yma, dosbarth meithrin a derbyn Ysgol Gymraeg Parc y Tywyn sydd wedi bod yn dysgu am yr ŵyl Indiaeth Diwali, sef Gŵyl y Goleuadau. Wehei, diolch yn fawr iawn i Ysgol Graig Tywyn. Edrych fel bod chi'n mwynhau, de. O, a chofiwch, os ydych chi eisiau anfon lluniau ato ni ar gyfer y lolfa luniau, wel, anfonwch nhw fewn. Ia, e-bostiwch nhw i cyw@s4c.cymru. Eich bod chi'n mynd am dro, yn gwneud gwaith celf arbennig fel dosbarth, neu eich bod yna rhywbeth arbennig yn digwydd yn yr ysgol. Pwy a wyr? Ie, pwy a wyr. Nawr, mae bron yn amser i ni i ddweud hwyl fawr wrthoch chi i gyd nawr. Ond cyn i ni fynd, mae yna ddigon o amser i ni ddod ar newyddion diweddara o Gymru i chi gyd. Wel, Wow. Dim Huw a fi, chi. Ie, ac wsos yma, mae newyddion Gwen R yn dod gan Ysgol Llwyn Celyn, y Rhondda. Croeso i newyddion Gwen R. Mae dros 100 o adar wedi hedfan miloedd o filltiroedd i wledydd poeth fel Awstralia, roedd hi'n rhy bell iddyn nhw gerdded. Mae dyn wedi rolio pedal selsigan i lawr rhyw Penglais yn Aberystwyth. Dwedodd ei fod eisiau sausage roll. Fe darodd dynes o gydweli ei phen ar doster ddoe. Diolch byth doedd hi heb gael niwed mawr, dim ond pen tost. A Dawn Jones sydd wedi ennill cystadleuaeth dawnsio'r byd. Eleni, roedd y gystadleuaeth yn ei gael ei chynnal yn Americ, yn San Francisco. A dyna newyddion Wyn er o Ysgol Llwyn Celyn. Diolch yn fawr iawn, Ysgol y Llwyn Celyn. A mae yna fwy o newyddion newydd hyn cyrraedd ni. Wedi 2 blynedd o aros, mae plant Ysgol y Garnedd wedi cael ysgol newydd sbon. Dyma nhw yn codi bawd ac yn edrych yn hapus iawn yn eu hysgol. Ac yn mwynhau yn fama yn chwarae yn y dŵr. Er bod ganddyn nhw atgofion melys iawn o'i hen adeilad, maen nhw wrth eu bodda yn yr adeilad newydd. Ac yn fwy na dim, yn yr ysgol newydd, mae yna goridorau. Hei, dim rhedeg ar y goridorau, cofiwch. Hei. O, ac mae Tommy yn fan hyn ar ei feic wedi seiclo 4 kilometr yn casglu arian i blant mewn angen. O, drychwch arno fe'n mynd. Ei, da iawn, Tommy. Ia, wir. A dyna ni, y newyddion. Reit, gan i dynnu hein o'n Elin a Ia, fi'n eitha lico'r Na ni. pys o'r tei. A fi. A gewch chi ragor o newyddion wythnos nesaf, dwi'n addo. Ie, wir. A dyna ni, rhaglen gyntaf Helo Shwmae wedi dod i ben. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau gymaint â ni, de? O, ni wedi joio mas draw, a fyddwn ni nôl ddydd Gwener nesa am 2 o'r gloch ar wefan, YouTube a Facebook Cyw unwaith eto. Felly newch yn siŵr bod chi'n ymuno â ni. Ia, a diolch yn fawr i bawb sydd wedi anfon fideos, lluniau a chyfarchion aton ni heddiw. A chofiwch adael ni wybod be ydych chi wedi bod yn neud yn ystod yr wsos trwy e-bostio cyw@s4c.cymru. Ac os ydych chi eisiau cymryd rhan yn Helo Shwmae, wel cysylltwch. Ie, cysylltwch â ni. A hefyd, wythnos nesaf, mae gyda ni westai arbennig iawn, sef Tref y Ci. Felly, os oes da chi gwestiwn i Tref, anfonwch nhw mewn ato ni. Na, fydd e'n neud i orau glas i ateb nhw, ond allai ddim addo, gewch chi ateb call, cofiwch. Na, dim gan Tref y Ci. Ond Na. cyn i ni fynd, chydig o amser am fwy o negeseuon, dwi'n meddwl, Elin. Just cyn i fynd. Ie, reit, de. Reit. I ddechrau, Mae blwyddyn... O, dos di, Elin. Ife? Oce, mae blwyddyn 1 Ysgol Bro Eirwg yn gwylio a bydden nhw'n dwlu cael shout-out. Wel, helo i chi gyd! Ie, wir. Helo, Huw ac Elin gan Enlli o Llanfair Pwll. Helo i chdi, Enlli. Helo, a helo, rydyn ni'n cael hwyl a sbri yn eich gwylio chi yn Ysgol Abersoch. Waw, helo i chi! Pen blwydd hapus o fan hyn i Bon a ni o Ddinas Mawddwy. Penblwydd hapus, hip hip hwre! Ie, yeah, ac un arall i orffen. Helo, Elin a Huw. Mae Gwenllian ac Eluned yn gwylio ni yn Neiniolen. O, oedd hwnna'n anodd i weud. Lan yn y gogledd. Helo! Mae'n anodd treiglo Deiniolen. Ydy. Wel, ylwch, pa ffordd well i orffan a deud hwyl fawr de, nag efo cam. Felly, ar eich traed bawb, codwch fan, canwch a downsiwch efo ni. Dewch blant Cymru. Ta-ra! Ta-ra! Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu. Rhaid dawnsio yng Nghydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu.